যে ইয়াৰ সীমাটো কোনটো। কাৰণ নগাঁও, কামপুৰ ৰাজহ চক্ৰৰ আণ্ডাৰত আমাৰ নগাঁৱৰ সীমা, বৰপানী নদীখন আধা নগাঁৱত আৰু আধা কাৰ্বি আংলঙত। বৰপানী নদীৰ সীমাৰ ইটো চাইডে। এতিয়া বহুতে আনঅফিচিয়েলি ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্ট কাৰ্বি আংলঙে বহুতে ক্লেইম কৰে যে এই সীমাটো। সেইকাৰণে আজি মই নিজে চৰজমিন তদন্ত কৰিবৰ কাৰণে forest department, circle office, DC office, গোটেই পুলিচ প্ৰশাসন, লোকেল গাঁওবুঢ়া সকলোকে লৈ ইয়াত মই আজি নিজে নিৰীক্ষণ কৰিলোঁ। Chipu chejong meme lapuson alamthe nangningjelo, Karbi Anglong alongle chadi si halapu, Nagaon alongle pu alangli kaningje tekang abang ke ladak Karbi Anglong arat aphan lake aning achoteng tekang, aning apakang tekang pusi nelitum ahin pen puji. Lapen eson pen abang ke neli puthuji abang ke jasemet pet laso alamthe non hur nangpachodut ke lake BJP atum kopine hidden agenda matangte bidi kanglim do pusi neli puji. Non PGR VGR aphuthak chesongbom lapen kaprek kaprek itum khei kesung alam chesongbom ahut halaso alam hur nangpachodutpo, hala pu alam nangpatongphongji aphan kabor-i do. Seta lake ilitum kemanghu nangji alam si kali. Hurkimo than abang Bishnu Prasad Rabha mate ningjelo dak Assam apirthe ke Karbi atum helo Columbus, Columbus pulo tangte dak helo laso alongle along kengkam nangchibicheng atumlo pusi alangli ahin pen jonglo. Lapen Jitu Goswami kehai ta phurkimo chini nangji, la non la athak la inglangpang phurkimo langdam plirsi 1951 Karbi Anglong keseng ke Sibsagar alongle asapso, Nagaon alongle asapso pu la athak inglangpir aphurkimo than abang la chokche. Lapen hala Jitu Goswami ke aphi alamlo dak Karbi Anglong along elected atum dak ningje abang do. Karbi Anglong keseng lake Nagaon alongle asapso, Sibsagar alongle asapso pensi itum kapangrumsi keseng pu. La-an an ilitum methang madak kachipilu dun. Seta phurkimo chini nangji Karbi Anglong mate Mikir Hills ke lake British atum vangve aphrang adoelo. Nagaon komantu lo mahang theke, Nagaon amahang kethek ke lake 1832, na British atum dak Assam along nangsun-et aphisi Nagaon ke keseng. Ta Nagaon sengse aphrang ta Mikir Hills do-etlo. Sitame alam abang ke Mikir Hills aphan dak plains anatthu, thoi anatthu, kepon akenang doma avema pu alam kelerok abang ke kapachingthurpon nangji akenang do, mate kepon nangji akenang do pu alanglitum cheparai amatsi penang an alongle abang ke partially excluded. Partially excluded pulotangte ajahak a-Mikir Hills abang ke la thoi pen angtan bikoklo, lapen ajahak alongle abang ke thoi anat mate plains anat ponlo. Ha Nagaon arlo pondetlo, kachari aphan. Amatsi aphi abang ke arlo pondetlo kedi, 1832 aningkan Nagaon sengdet pen aphi abang arlo pondetlo kedi. Seta aphi 1951 ningkan 1951 aningkan Karbi Anglong mate Mikir Hills keseng ahut abang ke puthot hala Nagaon arlo mate thoi arlo kepon alongle ke chevan thu nangkoklo. Athe lake ilitum alongle pinaklo ke. Jo lasi ladak ke kemanghu nangji alam ave, lake nane Nagaon pen vanchom tangho, nane Sibsagar pen vanchom tangho pu abang hala ke itum kemanghu nangji alam ave, lake methang alongle si kechevan thulo. Jongsi chethan thu pameji pulotangte ha Guwahati alongle ta itum chehang memepo. Lapen hala British ahut ba, British atum abang aphrang aphrang Mikir Hills ko-an kethe ma la ta chehang memepo. Si la-an abang ke ahur pachoye kenang avelo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta matha parsik thutha pusi neli ahin pen puji. Ahoi Karbi Anglong ahoi konatlo kethir kedo ke. Lapu Duar Amla anatthu ta thirthe. Meghalaya pen ta thirthe. Halapu Kaziranga anat ta thirthe. Lapu Nagaland pen ta thirthe. Konatlo Karbi Anglong ahoi kethir konatlo kedo ke. Nahok ta thirthe. Pulotangte ha ningkan 1951 aningkan pen nangkachari asong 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 non 2026 an. Bangjok asong sitame la ahoi aphuthak ke arsikjet akamatha, laso ahoi pachok bek nangji pu akamatha ke avedetlo. Lake neli kipu pu alam kalidetlo ke. Kamatha parsiksedet apotsi ahoi thirdetlo. Kamatha parsik sonte thir nangpo ke ante. To lahelo lasi don atum rap atum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ahoi nangpathir pi thekthe, PGR VGR along lo pen aron re pen kedo akeche kebi aphan tharle ekthe, nangtharle thu abang ke dak Karbi atum dak festival bichir apor ahut si nangtharle plot nangho lapen dak Lumding Road along pe rong miyong ho, Rongpangthir. Oh, Rongpangthir lapen Jilangso along Karbi atum aphan tharle plot plot pilo pu abangke lake sorkar alongle, lake forest alongle pu. Ante halahai PGR alongle along kedo akeche kibi atum ke lake sorkar alongle along kedo kali ma ante atum ke. Jo lasi itum aphan nangtharle thekchot. Hala aron de pen kedo akeche kibi aphan tharle thekthe lapuson asorkar aphan jongsi ilitum pohor bak ambomlang, ok kimung thonam bomlang, jongsi ilitum adap anerlo jongsi itum hadak dam pen choningri dam bomlang, chepame dam bomlang, ardom archo dam bomlang pulo tangte don atum rap atum, itum ilitum a-Karbi Anglong ke lake mentune ta itum chepajok-un-elo. Athe nangli poho karbak dam ok kimung thonam bomlang pulo tangte nangli kapachini dam abang lahelo, nanglitum eviction le klemkledet seta, nanglitum Karbi aphan le tharle thu-et seta netum ke ning nang-oi-e pu abirta si itum ke pidam ronglo lake. Jo lasi laso kamatha abang itum chelarle tik abang ke lake kachari kachalon atum ke ilitum aphan ke nangphere dordelo lake. Si laso alam abang neli rat aphan ta choningri dun ingtung, kardom.